Hello everyone. In this video, we are going to discuss criminal liability under Article 4 of the Revised Penal Code. Now, if you look at the codal provisions, under Article 4, there are two paragraphs. The second paragraph refers to impossible crimes. Now, we are not going to discuss impossible crimes. It will be covered by a separate video. In this video, we are going to discuss paragraph 1. Now, if you look at paragraph 1, it states that criminal liability shall be incurred. By any person committing a felony, although the wrongful act done be different from that which he intended. By any person committing a felony. So the person must be committing a felony. And we all know the definition of felony. It is an act or omission punishable by the revised penal code. Now it is an act, which means that it is any bodily movement which tends to produce an effect in the external wor world and it is not just any other act that act must be an overt act which means that meron siyang connection it has a direct connection to the crime intended to be committed and it is also an omission so its failure to do something there is inaction, action failure to perform a positive duty required by law to be done so sabi ng law kailangan mong gawin to, and you failed to do that act and there is an omission then that equates to a felony. And it must be punishable by the revised penal code. So, kung yung act na, na perform mo or na commit mo, although wrong, but it is not punished by the revised penal code, but by a special law, then it is not a felony. So, under paragraph 1, the person must be committing a felony and not any other act punishable by other special laws. So it must be punishable by the revised penal code. So under article 3, we all know that felonies are committed not only by means of deceit or dolo but also by means of fault or culpa. Now, deceit or dolo refers to intentional felonies. Those performed with deliberate intent. So sinadiamo, talagang merong intent. Sa culpable felonies naman, hindi mo sinasadya. The act is unintentional. It is unintentional because of negligence or imprudence. Now, take note that when we refer to paragraph 1, we are only referring to intentional felonies. Pag sinabi dito na yung person na yon dapat na, nag-commit ng felony, yung felony na yon ay hindi dapat by means of culpa, but by means of dolo. So, it must be an intentional felony para ma-apply mo ang paragraph 1 of Article 4. Kasi kapag culpable felonies na, hindi paragraph 1 of Article 4 ang mag -a apply kundi other articles like Article 365 if from the very beginning merong imprudence and negligence kaya ka nakasakit ng ibang tao because of lack of skill or lack of foresight or you apply article 217 if you are an officer having custody or control of public funds or property and dahil sa kapabayaan mo nagkaroon ng misappropriation of public funds or property or you apply article 224 if dahil sa kapabayaan mo and you are an officer charged with the conveyance or custody of detention prisoners or yung case nila is ongoing pa or prisoner by final judgment at dahil sa kapabayaan mo, nakatakas yung prisoner na yon, then you apply Article 224. Now, again, art paragraph 1 of Article 4 refers only to intentional felonies at hindi culpable felonies. Ang reason dito is dahil sa last phrase. Now, if you read the last phrase, different from that which he intended. So, ibig sabihin, uh, sa simula pa lang meron siyang intensyon, pero yung na niya is different from that which he intended. At dahil sa meron siyang intention, you only apply intentional felonies dito sa paragraph 1 of Article 4. Now let's go to examples. Now in the first example, Pedro was driving fast in a busy street because he was in a hurry. He did not notice that one was crossing. Pedro hit one with his car, causing one to be thrown violently meters away. Now, as a result, one suffered numerous injuries. Now, dito sa example na to number one, it refers to culpable felony, di ba? Kasi wala naman siyang intensyon na manakit. Kung baga, dahil lamang sa negligence niya, nakasakit siya ng ibang tao. Therefore, paragraph 1 of Article 4 does not apply. Pero sa number two, Pedro had a grudge against one Pedro saw one walking in the park. Pedro ran towards one and gave him a fist blow. So, dito, Pedro is performing or committing an intentional felony. And therefore, paragraph 1 of Article, article 4 applies. So, yan ang difference nila. Now, let's proceed to the second phrase. Although the wrongful act done. be different from that which he intended now in this example pedro had a grudge against one and pedro saw one walking in the park and gave him a fist blow knocking one back tapos namatay si one now the wrongful act done here is homicide which is different from his intention kasi sinuntok niya lang eh so the intention is physical injury manakit lang pero the material result, yung kinalabasan ng act niya is homicide. So there is variance between the wrongful act done and his intention. So magkaiba. There are three possible situations when the wrongful act done is different from that which is intended. So, itong three possible situations na to, very important ito sila. Kasi yung student pa ako, ito yung paborito ng professor namin sa criminal law. So, you have to memorize this. You have to master this. Now, these are the three possible situations. First, error in personae. Then, aberratio ictus. And then, we have prater intentionem. Now, we will go over them one by one. The first is error in personae or mistake in identity. Now the actual victim here is different from the intended victim. So meron kang intended victim, pero nung ginawa mo na yung act, yung actual victim is hindi yon yung intended victim mo. So example, Pedro wanted to kill one. So when he saw someone passing by, he stabbed him thinking it was one, pero hindi pala. So yung crime intended is homicide, and the crime committed is also homicide. pero magkaiba lang yung victim. Pero same pa rin yung crime. Now what is the penalty? The penalty is the same kasi total homicide din naman. Now, let's discuss this second example. Pedro wanted to kill one. When he saw someone passing by, he stabbed him thinking it was one. Pero it turned out it was his father, so papa niya pala. Now what is the crime intended? Homicide. Kasi si one 'di ba? Pero yung crime actually committed is parricide. So magkaiba ang penalty. Kasi di ba when you kill your own father, you will be liable for parricide. Now the penalty shall be governed by Article 49. Etong sa first example no problem kasi yung penalty is the same kasi homicide homicide. Pero sa second example magkaiba yung penalty. So ano ngayon ang i-apply natin? Now we should be guided by Article 49. Now, this is Article 49. So, madali lang naman ang Article 49. Titignan mo lang yung penalty sa felony committed at saka yung penalty sa felony intended to be committed. So, titignan mo lang alin sa dalawa ang may mas lower na penalty. And then, you apply it in its maximum period. For example, when the felony committed is murder and the felony intended to intended to be committed is homicide. So, ang may mas lower na penalty is, syempre, yung homicide. So, yun ang i-apply mo. Pero, it shall be imposed in its maximum period. Kahit baliktarin rin mo pa. Kahit murder pa yung intention mo, tapos yung felony in commit, actually committed is homicide. So, mas mababa yung naging penalty nung felony actually committed Then ganun pa rin, tidin nga mo lang kung alin sa kanila ang may lower na penalty. So ang may lower na penalty is syempre yung homicide. So yun ang yung i-apply mo and then the same to be imposed in its maximum period. The next is aberratio ictus or mistake in the blow. Now here, the blow directed to the intended victim landed on another person. For example, Pedro wanted to kill one. So he waited for him in the corner. When he saw one, he shot him with a gun. Because of poor aim, he missed one and the bullet landed on a bystander who died as a consequence. So dito sa example na to, iba yung tinamaan. So may nadamay na ibang tao. Now what was the crime intended? It's homicide. Kasi Pedro wanted to kill one. And what are the crimes committed? Homicide sa bystander and attempted homicide kay Juan. Now, bakit homicide sa bystander? Because the bystander died. And in homicide, intent to kill is conclusively presumed kapag namatay ang tao. So, that's homicide. At bakit attempted homicide? Kasi meron talagang intent to kill kay Juan. At since hindi siya namatay, it's attempted homicide. Most of the time sa ictus merong complex crime. So sa case nato, we have a complex crime of homicide and attempted homicide. Now complex crime is covered by Article 48. There are two kinds of complex complex crimes. We have compound crime, when a single act constitutes two or more crimes. And we have complex crime proper, when an offense is a necessary means for committing the other. Sa previous example natin It refers to compound crime, when a single act constitutes two or more crimes. The single act in this example is the act of pulling the trigger, the act of shooting with a gun. Dito sa compound crime, when a single act constitutes two or more grave or less grave felonies. So kapag light felony, hindi siya magkakaroon ng complex crime. Kaya, abirasyo ictus, it is not all of the time na magkakaroon ng complex crime. Sa aberasyo ictus, magkakaroon lamang ng complex crime if yung crimes na nakumit are either grave or less grave felonies. Kasi pag light felony, hindi mo siya pwedeng makomplex. Finally, we have greater intentionem. Yung kinalabasan is higit pa sa intention mo. The injurious result is greater than that intended. The resulting crime exceeded his intention. Example. Pedro got into a heated argument with Juan. Pedro punched Juan in the face. Juan fell down and hit the sharp edge of the table. He died right after. Etong crime intended, manakit lang or physical injury kasi sinuntok niya lang si Juan. Pero the crime actually committed is homicide kasi nga namatay si Juan. Now dito, it refers to Article 13 or mitigating circumstance, 'di ba? Kasi under Article 3, under Article 13 paragraph 3, the offender had no intention to commit so grave a wrong as that committed. So it will now affect the penalty. Kasi sa penalty mamimitigate. I mamimitigate 'yung liability niya. Here, his lia the liability of Pedro will only be mitigated. because of the presence of a mitigating circumstance under paragraph 3. The Rationale here is El que es cosa de la cosa es cosa del malcosado, which means that he who is the cause of the cause is the cause of the evil cause. Now if the act of the accused was the cause of the cause of death, no more is required. So examples, during a quarrel, the accused struck the victim with a lighted lamp which broke and fell to the floor, causing the oil to ignite and set fire to the rug, and in the course of the scuffle which ensued on the floor, the victim's clothes caught fire, resulting in burns from which he died. Now, itong accused, he is liable for the death of the victim kasi the ba under article 4 paragraph 1. criminal liability shall be incurred by any person committing a felony. Eh, ito, sa case na to, he is committing a felony when he struck the victim with a lighted lamp. And then, maraming nangyari, nasunog yung damit ng victim hanggang sa nasunog na rin siya. Tapos, namatay siya. So again, he who is the cause of the cause is the cause of the evil cause. So, magiging liable siya. In the second example, the victim was wounded on the wrist. It would not have caused death had it been properly treated. The victim died 60 days after the infliction of the wound. It was held that lack of medical care could not be attributed to the wounded man. The person who inflicted the wound was responsible for the result thereof. So liable pa rin siya. Now, the felony committed must be the proximate cause of the resulting injury. Ibig sabihin, yung felony na nakumit mo, meron siyang relation there must be a cause and effect. Yung felony is cause and then yung effect is the resulting injury. Yung felony na yun, siya yung proximate cause. Now what do we mean by proximate cause? It is that cause which, in natural and continuous sequence, unbroken by any inefficient intervening cause, produces the injury and without which the result would not have occurred. Sa previous example natin, ang proximate cause dito is yung pag-strike ng accused sa victim with a lighted lamp. Kung hindi niya sana pinalo, hindi sana nabiak, hindi sana nahulog, hindi sana ma-ignite yung oil, and maraming hindi sana. So, hindi sana mangyayari yung nangyari kung hindi niya kinumit yung felony. Sa second example naman is, sinugatan niya. Sinugatan niya yung victim. Kung hindi niya sana sinugatan, hindi sana magkakaroon ng complication. Hindi sana mamamatay. So, eto ngayon, yung felony na na-commit, yun yung proximate cause. Again, to better understand what proximate cause is, tingnan natin itong example, A, B, and C. Etong si A, yung sasakyan niya, tinamaan yung sasakyan ni B. Tapos yung sasakyan ni B, natamaan na yung sasakyan ni C dahil kay A. So, si A, na, si A ngayon, siya yung proximate cause. Now, with respect kay C, si B ang immediate cause kasi si B ang bumangga sa kanya. Pero talaga, ang proximate cause is si A. So, yan ngayon ang proximate cause. Then, immediate cause and then ang offended party is si C. Again, there must be a cause and effect relationship. The cause being the felonious act and the effect is the injury or death. The following does not affect the cause and effect relationship. So, paano kung meron itong any of these three? Masisira ba ang cause and effect relationship such that hindi ka magiging liable? Number one, pre-existing condition of the victim. Paano kung sinuntok mo siya, tapos mahina siya, meron siyang dinadamdam, and then namatay siya. E magiging liable ka pa rin ba? Yes, you, you will still be held liable kasi pre-existing condition of the victim does not affect the cause and effect relationship. How about concurrent conditions? For example, during the surgery, binaril mo siya. During the surgery, merong lapses yung mga doktor. Merong negligence. Hindi nagkaroon ng smooth flow pagdating sa operation. Magagamit mo ba yung nadahilan at sasabihin mo na hindi ka magiging liable kasi kung inayos lamang nila ang pag-operate sa kanya, hindi sana siya mamamatay. The answer is no. It does not affect the cause and effect relationship. How about supervening events or supervening conditions? For example, tapos na yung procedure and then nung nilabas na siya, nagkaroon ng complications tapos namatay. Pwede mo bang i-argue na tapos na ang procedure, successful naman, nakalabas na siya ng hospital. He was properly discharged. So, wala na akong liability niyon. Hindi mo magagamit yon na dahilan. Kasi supervening conditions do not affect the cause and effect relationship. Remember that the offender is liable for all the direct, natural, and logical consequence of his felonious act. So example, Pedro threatened Juan and chased him with a knife. Fearing for his life, Juan jumped to the river. Juan drowned because he did not know how to swim. Pwede bang sabihin ni Pedro na hindi niya kasalanan na, na drown or nalunod si Juan? Hindi. Kasi, because he threatened Juan and chased him with a knife, he is already performing a felony. And he created in the mind of Juan fear for his life. Kaya tumalon si Juan sa river. So here, Pedro is liable for, for all the direct natural and logical consequence of his felonious act. Number two, Juan was weak and suffering from tuberculosis. Pedro gave him fist blows causing internal hemorrhage. Juan died as a result. Pwede bang sabihin ni Pedro na mahina kasi si Juan? Or, nagsasuffer kasi siya from tuberculosis kaya siguro siya namatay? hindi niya pwedeng niya na reason kasi nga again pre-existing condition of the victim does not affect the cause and effect relationship and the offender is liable for all the direct natural and logical consequence of his felonious act number three my check number three pedro stabbed one in the stomach one did not want to go to the hospital so he just stayed in his house hoping to recover one died. Eto, pwede bang gamitin ni Pedro na dahilan na hindi siya maging liable kasi ayaw ni Juan pumunta sa hospital? The answer is no. Kasi yung cause and effect relationship andoon pa rin. The cause being the felonious act of stabbing Juan. And his death is only the direct, natural, and logical consequence of his felonious act. So magiging liable pa rin si Pedro. Pedro stabbed one. Maria saw what happened and called an ambulance. The ambulance took two hours to arrive. By that time, one lost a lot of blood and died. So, mayroong cause and effect relationship pa rin. Namatay siya hindi dahil sa matagal dumating yung ambulance. Namatay siya kasi Pedro stabbed Juan. Pedro shot Juan. One. one was brought to a clinic but because of erroneous and unskillful surgical operation by the doctors, one died. So, ito na yung sinasabi natin kanina. The following does not affect the cause and effect relationship. Yung may pre-existing condition of the victim, um, meron siyang dinadamdam. Concurrent conditions, for example, merong lapses sa procedure. Sa supervening conditions naman, nagkaroon ng complications. He developed a certain kind of illness connected with the wound na na-inflict sa kanya. So, yung supervening conditions. So, 1, 2, 3, hindi niya talaga ma-affect ang cause and effect relationship. The offender will still be held liable. Now, sa proximate cause, we have efficient intervening cause. Pag merong efficient intervening cause, hindi mo maa-apply ang doctrine of proximate cause. Now, what is an efficient intervening cause? It is one not produced by a wrongful act or omission. So meron wala siyang kinalaman sa proximate cause or sa felonious act na nakumit. Entirely foreign talaga siya. Hindi mo siya expected. Hindi siya logical, hindi siya direct, or hindi siya natural result. But independent of it and adequate to bring the injurious result. if the consequences produced have resulted from a distinct act or fact absolutely foreign from the criminal act, the offender is not responsible for such consequences. So, nandun pa rin yung criminal act, pero merong ding efficient intervening cause. At yung cause na yun, wala siyang kinalaman sa criminal act. Entirely foreign siya. Hindi siya expected. For example, Pedro punched one. One fell down. A horse nearby jumped upon one and killed him. So eto, although merong felonious act yung pagsuntok kay Juan, hindi naman yun ang dahilan kung bakit namatay si Juan. Ang dahilan naman is entirely foreign and distinct from the criminal act. Wala siyang kinalaman. Yung pagtalon ng kabayo kay Juan, walang kinalaman sa pagsuntok ni Pedro. And because of this, it the doctrine of proximate cause will not apply because of the presence of the efficient intervening cause, it breaks the continuous sequence. Eto hindi na magiging liable si Pedro, kasi mayroon ng efficient intervening cause, which is enough to produce the result or the consequence, which is the death of one. So that's it. Thank you for listening.